Sia Thang zong ka kithuah lohna sawt peuhmah inah, in ken ka theih tungah kipat pen Pasian thungen, thungen ahi zongin ah, thugen ahi zongin ah, in siam ka sak mahmah, ka lungsim hong la mahmah khat hi inah Sia Thang pen. Tun zong a kinginna khempeuh Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Inah, ama samto hi pah ni inah, khutbetna tawh muak ni inah, aman a tawp dongah hun hong nguk to hen aw le, a pi pah ni le. Nuam takin a na tu photphot dih vo le. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah thupha hong pia in ah, a van daitui nelhna tawh tuni-in ah hong tuam den vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Na gei-a ciat, zingthawh a nuam hiam ci-in na cibai sin vua. Zingthawh a nuam hiam ci-in na cibai dih vo. Amen. Amen. Kei tu zing ka zingthawh nuam lua in ah, lol cihtak a lol in ah, nai 6 sat nai lo. Hih peuhmah ci. Kei zong bawk kik e. Ka bawk kik tak cianga kimeng, bangcia, na kikhim kik kaih cianga patuang bang bel hong mekmek dan ahi ve. Biakinn pai nuam. Ken na phawk mah, na phawk zo mahmah lo ve. Zingthawh nuam mahmah mawk ahi ve. Halleluiah. Tuni-in ah Topan thupha hong pia in ah, dena i zak mah bangin ah, pawi sim bang hon khat om. A diakdiakin zani bang mun thupi mahmah mun li ah kikhen in ah, biakinn mun kiak met hon khat om in ah, pawi sim hon khat a pai om in ah, picnic maw, mi 80 tang bang i khangnote va pai in ah, tua ciang ah nupi hoih hilhhelh, a dawng ilel hon khat in sani antan thunget nei hi. Halleluiah. Limci thei peuhmah in sa bang hi leh a bak hoih pawl hi in ah, zani a thungente pen. Hi nasia mahmah hi. Tua hi in ah Topan i bawlnate, i sepnate ciat ah hong tonpih in ah, guah deihtak a hong zu in ah, ko bang hia thungetna ah kiakmenta dia nambat khat a ngen pah e. Huih guih a guah zu kei. I kiakmette lah khualam bang hi leh phat sing a ci hi in, a pha mahmah in la khawl ken cin ken ci e. La khawl peuhmah ken ci a lungtang a pha thei mahmah hi in, tua guah khawng i khawlsak zawh dih kei in ah, i kiakmette pen deihtak thu ngetsak dih hang ci in ah. Number one ah thu ngetsak ka hi e maw, kiakmette maw. Tua leh a den mahmah ciang a, biakinn kiakmet kizo ta hi ci vai bang puak datdat kei. Halleluiah. Tha ngah ci ta, tha ngah kai ve. Tua ahih manin tuni-in ah picnic paite zong ka laisai a mut puak ding uh, tui pek siam lo ta ding a mut puak ta mut kei ve ka inn vuah hi mahmah lo. Tum nuam le a lamte a ding, lam nuam le a tumte zat ding. Mawtaw pei mut puak tawh kithawi kei cia. Kei bang lawmnu um kei bang la a kham zo lo la hi thawhthawh vengin thu deihtak ngen dih ni. Tui a kiat loh na diu ci e. Na tui kiat diu a kidah mahmah e, picnic pai pen i hong nuampih mahmah sa hang maw. Tui khong nong pek gawp ta kilau thawng peuhmah in ah. Tuni-in picnic paite, gam kuante, gospel kuante ahi zongin, kiakmette ahi zongin ah, sani antan thungen nupite ahi zongin ah, a kibangin ah a hoihna tawh hong gualzawhpih vanglian Topa minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin lungdam hi. Tuni i thulu dia kong tangtel hong sim ning in. Hih tawh Topa in hong nusia ahih manin ah, bang bai zongin ah, meh khing khawng, an khing khawng satsuah kik zel in hi leng, i nekte hong lim mahmah lel hi. Amen. In sosak valval leng i lei hong kang thei liang hi. Tua ahih manin ah hih tawh Topa nusiatna ngah kik ka hih manin ah Lai Siangtho sim khawm ding hi hang. Kumpite nihna a lian 6, a neu 16. Kumpite nihna a lian 6, a neu 16. Amah in kihta kei in. Bang hang hiam cihleh amaute tawh omte sangin eite tawh a omte tamzaw hi, a ci hi. Amah in kihta kei in. Bang hang hiam cihleh amaute tawh omte sangin eite tawh a omte tamzaw hi, a ci hi. I thulu dingin kihta kei in, eite tawh a omte tamzaw hi. I thulu hi ding hi. Topa sathau nilhsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khai, i vekpi in mipi ding photphot dih ni. Ding photphot dih ni. Dena kong dinsak lo tun dingsak kik veve kai ve. Tua ahih manin tuni-in ah ka lungsim ah hih thute eng lian mahmah in ah thu i ngen khawm nuam a, thu i nget ma deuh in ah Lai Siangtho mun khat sim ding ka lungsim ah hong kilang mahmah khat om in ah tua sim ding hi hang. Johan masa Johan masa a lian 2, a neu 18, 19 zo in hong sim ning. Tate aw, tu-in hun tawpna hong nai ta hi. Khrist gal hong pai ding hi ci-in na zaksa uh mah bangin tu-in Khrist gal tampi tak hong tung khin ta hi. Tua ahih ciangin beina ding nai taktak ta hi ci-in na thei hi. Khrist gal ahi mite pen ei pawl hi ngei napi-in hong taisan uh hi. Ei pawl taktak hileh eite tawh omkhawm paisuak ding uh ahih manin, tu-in amaute paikhia uh ahih ciangin ei pawl taktak ahih lohna uh hong kilang hi. Mun khat sim kik ni. Tuni pen Lai Siangtho sim hong tam mahmah ding hi. Korin nihna a lian 11, a neu 13. Amaute pen sawltak taktak hi loin sawltak a kineihkhemte hi uh a, a nasepna uhah zong zuau in Khrist sawltak taktak a bat theihna dingun a mel a kisel ahi uh hi. Mun khat sim lailai ding. Judah laikhak a lian 1, a neu 17. Ahi zongin ka itte aw, Topa Jesu Khrist sawltakte in note tungah hong gensa thute na phawk un. Amaute in note kiangah hun nunung lam ciangin Pasian deihna tawh a kituak lo, amau pumpi deihna zui-in note a hong simmawh bawl mi pawlkhat hong piang ding hi, hong ci uh hi. Hih mite in pawl kikhenna piangsakin amau pumpi deihna bangin gamta uh a, Kha Siangtho zong nei lo uh hi. Tua i thulu ding kong tangtel ahi lo, kong sim thumte pen sermon tangah kong sim hi. A sim bek hi ding tuate maw. Halleluiah. Tua ahih manin lungsim uah na khaih khaih na khaih unla, a hoihte na la unla, a hoihte bang hi a, a hoihte banga kisang a, a hoih lote zat na diam loh man paih ding hi lo hiam ci-in ah na khensat unla. Tu-in ah i vekpi-in ah ki-ap in ah, tuni siapa mahmah, Sia Thang mahmah hong zatsak in ci-in ah nakpitak thu ngetsak unla, i vekpi-in Topa hopih in ah, gamkuante hong cidam hong tun theih nangin ah i vekpi-in Topa hopih khawmin thu ngen ni. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Abraken ma biken labre and sableken for me then say. I blend from my can see and side the Lord side be and try reason. Topa aw, na khempeuh Topa na khut sungah om hi. I'm done, you can respond me die in front me say hallelujah. Oh, ka sara ka sara bai ka chai me can from me say. Topa nang loin bangmah ka hih thei kei uh. Nang loin Topa aw, tunin hallelujah. Halleluiah. Kal khat nangawn, mi khat set ka na khawt nangawn Topa, nang tawh loin Topa ka kalsuan zo kei uh. Het tha tha mai ken lawm mi ke sei. Ka nuntakna husan khat uh Topa nangmah ahi ei. Het det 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 mi ken rai ke sei. Hih nong piak ei Topa husan hong kawm kei lecin, nong kop loh hun hunin Topa kote lei nong bawl lei a ciah ding ka hi uh hi. Tua ahih man tunin Topa aw, na mite thupha nong pia, na mite Topa aw nong tonpih a. Halleluiah, halleluiah. Aw, na hoih ning tuite hong dawnsak in. Aw, na pal lai Topa tunin namtuinate tawh hong zem a, hong tonpih vanglian Topa na min kong phat uh hi. Topa lungdam mahmah. Halleluiah. Halleluiah. Ka gamkuante hong Topa thupha nong piaksak. Ka Pasian a mangthang tute, tute Topa nong koihkhopsak a, na tubuk a ciahkhopna hangin Topa na mite lungdamin Topa gamkuan tuni-in ah ka siate le mi 18te Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Cidam takin Topa zing ciang Topa Nashville khuapi pawlpi anglum ah cidam ang tun theih nadingin hih lai mun pan thu ngetsan thupha ka pia uh hi. Tunin Topa na nasempa Pilate in Topa na thute hong gen inla, ka Pa, halleluiah. Kihta kei in, kihta kei in. Eite tawh omte tamzaw a ci. Tunin Topa kihtak het loh nading hansanna kisam a, tua hansanna ka neih kei vua leh Topa meidawi in Topa ka lau mai ding uh. Tua ahih man Topa hansanna hong pia inla, kihta loin Topa tunin dawigamte Topa, aw, a lok zo ding, a sim zo ding Topa Kha Siangtho zai thangguan ngiat ta in. Na tapa Pilate in Topa na thungtung ta nong pulak ding lunggulh in, a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Khut bengin Topa phat ni. I vekpi in tukhawm kik dih ni le. Le tu-in ah ka lungsim ah hih thu hong lian mahmah ahih manin ah i kikum khawm ding a. Kihta kei in, eite tawh omte tamzaw hi. Na ki-en unla, kihta kei in na kici photphot sin vua. Kihta kei in, eite tawh omte tamzaw na kici vo. Eite tawh omte tamzaw. Halleluiah. Halleluiah. Hih hun laitakin ah bang thu om hiam cih leh, Israel mite le Syria-te kinakdo mahmah hun ahi. Sim cihtak kisim in ah, do cihtak kido uh a. Elisha i cih pen Pasian kamsangte sung panin ah khat hi in ah, Pasian in a namtel Israelte a guallelh ding zaw, a mualpho ding zaw phal lo ahih manin, a mizat ahi thumupa kamsangpa Elisha zangin ah a galphual dingte le sun mang zan mangin ah hilhkholsak den hi. Tua leh hong kido ta ni khat, hong kuankhia ta. Syria galkapte kuankhia ta, Israelte a do dingin. Hong kuankhiat tak ciangin ah Topa in ah Elisha hopih in ah amaute hong kithawikhia ta a, tu-in hong pai ta uh hi. Na mite gen inla, na mipi ahi Israelte in ah tua mun, tua mual, tua guamah pangsak in ci-in ah hilhsak hi. Tua ciangin ah Elisha in ah a mite Israelte galkapte gen in ah, tua bang dan in ah na bangin ah lampi ah na buksim den in ah, kithawithawi mah taleh gallelsa in ah tawkik tawkik in ah om uh hi. Tua bang dan in ah gal zo ngei mahmah lo, phu paisuak zo ngei mahmah lo, gallelsa inn lamah ciah den kei. A ciah den kei tak uh ciangin ah Syria kumpipa in, "Guai aw, thu khat om ding hi. Tu-in ah gallel in ah ciah den, ciah den, i galkap dah tampi tak si khin zo. Tua ahih manin tuni-in ah eite sung panin kikhaih in ah kisit ding hi hang. Eite sung panin ah Israelte lamah a pangsim om ahih manin tua pen kua hiam hong gen un," ci mawk ahi ve. Ei sung panin ah Israel a gum, Israel galkapte lamah a pangsim om ahih manin ah hong gen un ci-in ah a galkapte kumpipa in ah hong sengkhaw ta hi. Tua bang dan in ah deihtakin ah hong sengkhaw, hong faih tak ciangin ah a galkap mangte khat hong dingto in, "Kumpipa, na cidam ta hen, na khansau ta hen. Thu khat om hi," ci. Tua thu khat pen a dang hi lo hi. Israel mite sung panin ah Pasian nasem thumupa a kici kamsang khat om a, tua pen Elisha ahi hi. Elisha in na zi tung panin na lupna ah na zi tawh nitak lum in ah zankim zankhangin na zi tunga na gen, na zi tunga na thusim na huau nangawn pen a man thei in ah Israelte hun lapin thu puak den hi ci. Tuni ute naute, sunin zanin Topa tawh kitat het lo a a kiho thei mi, Zion tapa, Zion tanu, nang le kei a kisam phate hi a, tu ciangciang i thahatnate suang loin Topa zia bangah hong tonpihna pen nang le kei tuni-in ah i mai-ah tua thupha vangliatna pen pai hi cih ka gen nuam hi. Praise the Lord. A telsiam Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nang le kei in i hatna i suang kei. I pilna zong i suang kei. Pilna le siamna tawh bang thu bang thuam zong dinteh i sawm kei. Ang Topa zia bangin i kidiah mai a, Topa ci-in ah thu i ngen mai. Khukdin sukin thu i nget tak ciangin ah galzawhna pen Topa a na hi zel hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ciangin ah, tua hi leh ka lupna tung panin ah ka zi tawh ka thusim nangawn thei ahih manin, tua pa pen ka mat theih nadingin koi-ah om hiam? Koi-ah om hiam hong gen un, ci mawk ahi ve. Koi-ah om hiam hong gen un a cih takteh a mite in a omna nangawn na tel sitset hi. Kumpipa a omna pen Dothan khua a kici a amah om a, nang in pai vingvengin manin tua munah zong na that thei hi. Pasian kamsang thumupa pen Dothan khua om hi, ci lian ahi ve. Nuam mahmah sam ahi ve. Eite galdona khawng maw, a lum a teisa kol lengte hiamte na hi peuhmah lo ve na. I mai-ah pai tangmi siangthote mi masate in galzawhna pen khuk na zangin, thu na ngenin, khitui naptui tawh Topa na hopih in, Topan a tangin sikin zawhna na pia zel ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Dothan khua om hi a cih tak ciang tua hi leh kithawi un, kithawi un. Sakol lengte la, vante bulh un la, zingsang phalvak tungin tua Dothan khua i va sim ding hi, ci. Pai, kithawi pai, zingsang phalvak tunga tua khua pen tung lian uh. Ciangin ah Dothan khua Elisha omna pen kimkot in ah galkap teng in ah, a kimkot in ah galkapte in ah umcih khin ta. Umcih khin ta. Tua tak ciang tua laitakin phalvak tung mah in ah Elisha i nungzuipa, a khawnbawlpa, a nungzui khat om in ah, a min lian hi a gelh lo in ah, Elisha i nungzuipa hong tho baih mahmah hi ci. Topan deihna khat nei a tho baihsak ahi ve. Tua ahih manin ah zingsang khawng na upmawh lo a na thawh baih leh Topa deihna khat om ding hi. Halleluiah. Tua mipa pen hong tho baih mahmah. Zingsang hong lol mahmah. Hong tho, kongkhak hong hong, hong khuadak. Hong khuadak leh a kim a pam ah Syria galkapte sakol leng tawh a lum a tei tawh umcih zihziah a, a dimtakah a hon a mangah a omna a mittangah hong mu lian. Hong muh tak ciang amah zong dipkua lamah maih cianga Elisha kiangah, "Ala ka Topa, ala ka Topa, bang cih ding? Syria galkapte in hong umcih khin ta, ka Topa. Eite hong hing matin, vok mat ak matin hong manin ah hong thatlum ding ta hi. En in, i inn kim dimin ah galkapte dim ta hi," ci. "Dim ta hi," ci. Ciang Elisha in bang ci? Elisha in a masak ding mah masak thei hi. Amen. Bang hong masak hiam cih leh Topa hopih phot. "Topa, hih ka nungzuipa, ka khawnbawlpa a kha mit honsak in," ci mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah a kha mit hong honsak tak ciangin ah Syria galkapte sa tamzaw, vantung galkapte honmangpi khat pen hong mu mawk ahi ve. Hong muh tak ciang launa om nawn vet lo inah, lungnuam citak hong lungnuam inah hong khamuang mahmah hi. Tunin ka gen nopsan takah, leitung mithak inah a tuamtuam na mit hong dong ding tam na muh luat leh na kha mit hon kisam cihna hi. Amen. Amen. Na leitung mithak lua mahmah ahih manin tuninah na muh tam mahmah tuate hong dongtangsak ahih zawk manin, tuninah kha mit hon kisam ahih man kha mit a kihong thei dingin, kha mit tawh tuninah i lawm a gual zong a mitsuan thei dingin Zion tate Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa phat dih ni e. Amen. Ciang vantung galkapte bel mu hi phot ahi ve. Hi phot hi. Ahi hang bang thu hong pai, bang thu hong piang, bang thu hong kipan. Syria galkapte neh citak nehneh mawk ta. Amah vantung galkapte kipansak nai lo ahih cianga, vantung galkapte a khut zep om hithiat kipan lo mawk ahih cianga, Topan kipansak nai lo. Syria galkapte nehneh mawk ta. Neh, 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 neh mahmah ta. Vok mata man thei zah dong, ak mata man thei zah dong dia hong neh tak uh ciangin, Elisha in Topa a nih veina hong hopih kikin. Tua a nih vei hopihna maw, a khat vei hopihna pen a nungzuipa a mit honsak dia ngen. Tua a mit honsak vantung mi mu. A nih vei hopihna bang ngen leuleu hiam cih leh, Topa, hih Syria galkap honmang kuampi dima a omte a mit uh tawsak in ci mawk ahi ve. Huai, kha i cih pen pil mahmah a sa kai ve. Mit tawsak in ci ziau lel Elisha in. Tua tawh thu ngen, Topa, hih Syria galkap honmangpite mittawtna tawh vat gawp in ci-in ah. Ciang thu ngen in ah Topan dawng pah lian in citcin in ah, tua Syria galkapte a mit uh tawi in ah, khuavak zong thei nawn lo, khuamial zong thei nawn lo, khua mu nawn peuhmah lo. Elisha koi om cih zong thei nawn lo. A kawm hek vang zong tel nawn lo. Inn nuai a om maw, inn tung om maw zong tel nawn lo. Mialpi a mial, amau dia khua mu nawn lo. Khim zin cita zing hi ta hi. Ciangin ah a mit uh tawi cianga khua mu nawn lo. Ciangin ah mit tawh khau sial mei let in ah Elisha in kai in ah, ka nung hong zui un. Ka nung hong zui un, kuamah kikhen lo dih teh. Ka khe gin hong ngai un, ka long gin hong ngai un. Ka o gin hong ngai un. Ka nung hong zui un na vek un. A mit uh tawi hi maw ahih cianga, Elisha i cih bangbanga amaute a vek a hon a mang va zui ngelhngelh. Zui ngelhngelh. Zui, zui. Elisha in paipih, paipih in ah, koi lai tun? Samaria kulh kongpi sung hong tun ta. Samaria kulh kongpi sung hong tun tak ciang, Elisha in Topa kiangah thu ngen kik leuleu. Thu ngen kik leuleu a thum veina. Topa, hih Syria galkapte tu-in a mit hong honsak kik in ci. Amen. Amen. A mit hong honsak kik in a cih takteh a mit hong hong ta. A mit hong hon tak cianga Israel galkap kulhpi sung amau a lulu a tung khin hi ta ahih cianga, amaute dipkua lua mahmah ta. Uh, bang cih ding, ling kelhkelh, kisan kelhkelh. Tu-in ei i vekpi in, eite in suahtak nading khat zong om nawn lo hi. Israel galkapte kulhpi huang sung i vekin ah i tung khin hi. A mit uh hong honsak tak ciang a vek vua mu thei ta. Israel galkapte mu zihziah, amaute pen tang thei nawn lo a om hi ta. Tua tak ciangin tua hun laitakin ah Israel kumpipa in ah Elisha pen nidangin ah kamtang zang takah a hopih zel ahi ve. Nang Elisha ci-a a hopih ziauziau hi. Tua a hopih ziauziau pen tua laitakin, tua hun hong tun lian laitakin Pasian nasepna lamdang sa lua mahmah ahih cianga, hih zahtaka Elisha pen Topan ompih cih pen aman zong a ngaihsut cia lamdang sa lua mahmah ahih cia, Elisha pen Israel kumpipan kihtak cihtak hong kihta ta. Ah, Elisa ci a hopih ngam nawn lo. Ka pa, ka pa, ka pa, Elisa, ka pa aw. Hih Syria galkap honte ka that ding hiam? Ka that ding hiam? Tua tawh thu dong lian. Thu a dot tak ciangin ah Elisa pen Topa'n ompih mahmah ahih cianga bang kammal tawh hong dawng hiam cih leh hong dawnna pen thupi mahmah hi ve. Nang in hih na galte, na lum na tei pa het lo a, na lum na tei lo tawh na mat na galte bang hangin that ding na hi hiam? A nek ding uh an huansak inla, an gilvah takin an nesak inla, tua khit ciang a gamah ciahsak kik in ci. Halleluiah. Halleluiah. Eite do pen tuni-in tha le tha dinteh ding i hi kei a, tuni-in ah i langa a dingte, i langkhatah a dingte itna kamkhum zangin thungetna tawh delhdelhin ni khat ni ciang, ni khat ni ciang thupha i bawlnate, itna i lahnate amaute in ah pumtangin ah hong tel hun pen hong tung ding hi cih ka gen nuam hi. Praise the Lord. A telsia zia untate Topa'n thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen lamdang mahmah. Israel kumpipa'n tua ni a kipan Elisa thu lo in ah vom le kang khat peuhpeuh, thu khat peuhpeuh a khen ding ciang thu dong tangtang. Ama thu tawh thu khen ngam nawn lo. Tuni-in ah eite in ah muh theih gal i do phial a, muh theih loh gal zong i do phial a, ahi hang galzawhna pen Topa ahi. Paunak Lai Siangtho sungah galdo nading sakolte a baihsa in om a, galzawhna pen Topa ahi zaw hi ci. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian zia, Pasian zia i pawlpi ah, i maban ah Pasian zia om hi. Pasian zia khat in hong makaih hi cih ka gen nuam hi. Tua ahih manin ah kihta kei in. Amaute tawh omte sang eite tawh omte tamzaw hi cih i thulu ahi. Praise the Lord. Tu-in i mu thei kei, i khut in zong i mai thei kei. Bangmah bangmah i mu kei, i taksa mit in zaw. Ahi hang tuni-in muh theih loh vantung galkapte tawh tuni-in ma a pangkhawmte hi hang cih ka gen nuam hi. Praise the Lord. Halleluiah. Khut beng khawm ni. Praise the Lord. Halleluiah. Tha ngah mahmah kai ve. Tuni pen tha ngah pha lo hial le i tut dan khong a no neu no in tu ve hangin. Ahi ning niang khat in tu ve hang aw. A tha ngah lua. Ya, Doctor Khen Za Sian pa a dam lai, Sia Vai Za Dal. Mi deih taka so liang a rivai a tawn ziahziah, amah hi a khup bawh mawk ai ve. Thallup il ial lel. Om hithiat lel. A khan a sem. Cia a tangtang a, a thu ngenngen a, ahi zong hi tuan lo, amah lum hithiat. Lum hithiat lel. Tua leh khan a semte va pai in. Hei! Sia Vai Za Dal, Pa Vai Za Dal, bang hang a, ei tuni a lam a, tung lian vei dian a, khul i vei zat a tol a, nang i teng a thallup hithiat a om, bang hih sawm nei a, ci leh, tha ngah lua ka hi ci ci. Tha ngah lua thallup ditdiat hi ci ci. Tuni pen tha ngah lua ahi niuhneuh khat hi veng. Topa'n hong ngek bawl hi. Amen. Halleluiah. I tutna khawng bang a beisa guh peuh mai ven maw? A nip zaw, sumpek khat lah bei lo. Pawlpi sungah a thahat zong om uh teh, tua thei nai kei uh teh cih hong lahnopna zong hi ve. En, kithawi. Ya, a Pa Tuang le Pa Lian Thang, Pa Thang Lian bang a hatna ken tua ni a tel pan kai ve. Halleluiah. I tutphah zawn tungin tel mahmah kai ve. Tua mah tunin Topa'n hong ngek bawl hi. Halleluiah. Tua mah kihta kei in. Kihta kei in. Zania chief guest pa a gen mah bangin hansanna a cih. Tua kihtak lohna a om theih nadinga hansanna zong kisamin, tua ciangah kha mit zong a keuh kul a, a kihon kul hi. Praise the Lord. Topa zia le ning le khawng pen om mahmah hi. I theih loh hang maw? Topa zia le ning le khawng om. Na tutkhawlna ah, na tutkhawl lumna ah Topa'n hong tutpih ahih lam zong na phawk ding gen nuam ing. Halleluiah. Pasian mite maw, a tuampi in Topa hopihna hong pai den ding sa kei o. Lam na pai kawm in Topan hong hopih thei ei, salmon khawng zong hong pia thei ei. Tua ciangah zunbuk khawng na tut kal, na kisil kal, kei bang ka kisil tui ka kibuah ziahziah laitak salmon tampi vei hong kipia ei ve. Lamdang mahmah, tua bangte ka tui khak phot in ci-in ah, lungngai in ah, a dente tui hong kik in, kisil laitak nangawn in Topan hong hopih thei hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tuni in ah Pasian in hun a cih leh hun lel hi. Aman tua mun tua gam a hun kei cih nei lo. Topan piangsak nuam peuh leh piangsak ziahziah lel hi. Tua mah tuni in hih thute ah nakpi takin ah thuk lut leng ka ut hi. A nihna bang kikum nuam hi ciah leh Elijah le Elisha hih lawmta tegel kikholhna thu tawm khat gen nuam ing. Elijah le Elisha pen hong kikhawl in ah, hong kikholh tak ciangin ah, Kumpite nihna a lian 2 a neu 9 i sim ciangin Elijah in Elisha kiangah, nang kiang panin kei hong kilak toh ma-in kong sepsak ding, kong hihsak ding na deih hong gen in ci. Tua a genna pen a hang hi lo in ah, Elijah in ah Elisha tawh Jordan gun pangah paikhawm in, Jordan gun pen amau, amah Elijah pen Topan vangliatna tawh tuam ahih ciang Jordan gun a luang pen bel, Topa hopih in, Topan khen nih suaksak in a gal kah phei uh ve. Jordan gun pang khat a gal kah to in, tua a kah to tak ciangin a huih nun dan panin Elijah in kei pen hong kilak toh ding nai hi cih pen thei. Hong kilak toh ding nai kuan ta hi cih thei ahih cianga a nungzuipa Elisha pen nek ngaih mahmah, deihsak mahmah ahih cianga, nang kei kiang panin, nang kiang panin kei hong kilak toh ma-in bang deih na hiam? Kong sepsak ding, kong hihsak ding bang deih na hiam? Na deih hong gen in ci. A cih tak ciangin ah Elisha in Elijah kiangah, kha thu ah na vangliatna a zah nih hong tangsak in ci. Kha thu ah na vangliatna a zah nih hong luahsak in ci. Elijah in Elisha banga dawng, nang in a haksa na khat nong ngen hi. Nang in a haksa na khat nong ngen hi. Ahi hangin kei hong kilak toh laitak, hong kidom toh laitak nong muh leh tua thu a piang ding hi ci. Tuni ei kiang panin vangliatna Kha Siangtho kilato nai lo ahih manin hong ompih laitakin i kitangsap gen ding hi hang. I kitangsap pulak ding hi hang. I kitangsap ngen ding hi hang. A ngen thei leh a pulak siam ding Zion tate Topan thupha hong pia ta hen. Khut beng khawm ding, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Ciangin Jordan gun pangah a nih vuang kikhawl in ah, hong vak helhel in ah, a Lai Siangtho in bel meisakol leng ci. Meisakol leng hong tuaksuk in, hong kiasuk in, Elijah le Elisha kikhawl pen hong khen lian. Hong khen lian in ah, hong khen takteh Elijah pen meisakol leng meingo in tuam in ah, amah pen domto ta, paitohpih ta. Domto, domto, paitoto. Sang toto, sang toto. A hang Elisha in dena a kihona uh phawk ahih ciang, mangngilh lo ahih cianga mu lian. Tua a muh lian takteh, "Aw ka pa, ka pa, Israel mite a huhpipa, nang pai ta maw? Aw ka pa, ka pa, Israelte a huhpipa, nang pai ta maw?" ci-a hopih lian ahi ve. A hopih takteh Elijah in a puantualpi balkek in ah tua pen khiatsuk lian hi. Ute naute, tuni-in thupi sa ing. Thupi sa ing. Tua tak ciang Elijah pen a hingtanga a kilato hi ta ahih cianga Elisha in ah a puantualpi khiat pen hong tawm in ah, tua tak ciang ah amah guak hong ciah ta. Hong ciah tak ciang dena a lawmta uh a paikhop a Jordan gun khen nih, a lang le a lang phunga a kiciang khen nih a suaksa pen Jordan gun na kimat kik ahi ve. Jordan gun na kipeh kik. A na kipeh kik tak ciang a puantualpi a top tawh aman bangteng phuisam hiam cih leh, Elijah Pasian koi ah om na hiam? Elijah Pasian koi ah om na hiam ci-in a puanpi tawh tua Jordan gun a kimat kik hong sat leh khen nih hong suak in ah hong galkah phei hi. Tuni in kha vangliatna puan tualpi a nei Zion tate kem zo dingin, kem siam dingin, a vangliatna a kem siam dingin Jesu Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah! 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 Tuni in ah tha ngah mahmah ka hi ve. Kei tuni ka thugen pen tha ngah mel keng cih dan kei ut lo ve. Tha ngah mahmah hi den kei pong ding e. Tua ciang tha ngah takpi mah ken ka gen ahi ve. Tua Jordan gun a kimat lian, dena kha thu ah na vangliatna Satan a zah nih hong luahsak in a cih pen a ngah takpi hi ta. Elisha in tua Jordan gun hong sat takteh khen nih hong suak in ah hong galkah phei. A galkhua Kepanang khua hong lut hi. Tua Kepanang khua hong lut tak ciangin tua khua khuapi mite in, "Ei, Pasian siampipa, Pasian siampipa aw, hih khuasuang pen na muh bangin ah nisuah dante, nitum dante nuam mahmah hi. Ahi hangin a tuisia ahih manin hih gamah ka pung thei kei uh hi. Naucil, tacil pen si den hi. Tacil pen tatolin ka om den uh hi," ci-in ah Pasian nasem siampipa kamsangpa kiangah tua thu na tun uh hi. Tua thu a na tun tak ciangin Elisha in dena kha thu ah vangliatna Satan nih pen ngah ta ahih cianga khauhtaka Topa kha in ompih. Khauhtaka Topa kha in ompih lian. Tua takteh tua hi leh hai khat hong paipih unla, hai sungah ci hong koih un. Na tuinak uh koi lai hiam? A tuinak uh dong in ah, a tuinak ah paipih in ah, tua ci tui tawh hong hel in ah, hong tok in ah, nakpi takin thu ngetsak in thupha hong pia in, tua tuinak ah hong sung in, hong sun tak ciangin a Lai Siangtho sim leng, Elisha kampauna hangin tua ni a kipanin sihna le tatolhna piangsak nawn lo hi ci. Halleluiah. Tuni in ah nausiatna gamah i nungta. Nausiatna gamah, lamdulh lamtolhna gamah i nungta. Elisha i vanzat kha vangliatna i pawlpi sungah hong tung ta hen. Nauchhiatna ramah kan la khawsa, u le naute uh. Nauvei chhiatna khawvel a nih hi. Tuni nausiatna leitang hi lo maw i nuntakna? I sikna a kisamsia leitang hi lo hiam? Tuni nausiatna om nawn lohna, nautolhna om nawn lohna van khuapi i tun ding kal ngak la, nang le kei in biakna pia in hih ciang a kalsuante i hi hi. Halleluiah. Na suanna tantan, kal khat kal nih na suanna tantan Topa in hong tonpih, hong kalsuanpih cih ka gen phapha nuam hi. Topa minthanna thupina tang ta hen. Khut beng ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Ute, naute aw, kihta kei in, kihta kei dih ni. Muh theih loh vanglian Pasian ei lamah hong pang hi. Topa in hong dongdaisak lo ding hi. Hong maizumsak lo ding hi. Lelhna hong tuaksak lo ding hi. I papi, i Zo la kamten bang ci hiam cih leh, a nak nei lo dawn kei aw ngai, a kui tung lo sat kei aw ngai aw ci. Hong kilel dei dim tui mual pan lungsim na sel siam in aw ngai aw. Tangpi tangzan hong lel ding ahi. Na lungsim kep siam in. Na lungsim ah valh ding maw, valh loh ding, nek ding maw, nek loh ding khinkhai thei in. Halleluiah. Tunin a nak nei lo dawn lo ding. A nak nei dawn ding. A kui tung lo sat kei aw ngai. Amen. Halleluiah. Sen ngaihte tawh tong i ciamna, lumsuang a po ngei in po lai e. Lumsuang a po ngei in po lai a, guikhau a zam ngei in zam lai, ngei in zam lai e. Amen. Khut beng ni nei. Halleluiah. Zo la khong bang suak mawkmawk maw. Tuni kha Sen ngaihte tawh tong i ciamna, lumsuang a po ngei in po lai hi vaw. Guikhau zong a zam ngei in zam lai hi ve aw. Lau lo ding hi hang. Takkheh pasal mainawt ding hi hang. Halleluiah. Patung. Halleluiah. Thupi mahmah hi. Patung cihtak dan bel a citak ngiat ahi. Kei bang bel a citak pen a ka ciapteh lian. Tha ngah mahmah kai ve. Hong khuang kansakte khawng bang nuam mahmah hian, tu dan man hong nel zunzun, khuang bul ngak nang cih mah deihtak bawl in ah, khatvei le sipiling hong gotsak, khatvei le hong hepkhiatsak, tha deihtak a ngek bawlsak kei. Tha ngah mahmah kai ve. Halleluiah. Tuni Zion tate, Zion tate, bang a hia i dip kuatkuat? A hotkhiatna a ngak hithiat hi lel lo hia? A depciah a huptohna ni pen a ngak bek hi lo hiam? Gualnuam theithei in om ding hi hang. Gualnuam theithei in vanlapi awiawi lel ding hi hang. Halleluiah. Khut beng ni den, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. I siamna khawng kisak theihpih peuhmah lo ding. Khuang tum theite khuang zong tum pahpah lel ding. Lam talent neite zong hong lam pahpah lel ding. Tun pen zing lam takte, i lam takte hi a nung lam pan pan leng hoih ven tawh. A nung lam pan in a damdam in a tutphah zui ding in a, a teu dung zui a zui ding in a, a uital kualna kual ding in mete. Tua bang dan in a, a lam lo om lo in khatvei sem leng ut vang aw. Ka lungsim mahmah hi ve. Halleluiah. Pasutte khawng lam vang lak le kuan kho zo nawn ding. Sakhi to tai bang kei di ve, kuaman pha zo nawn lo di ve. Tua ahih manin tuni-in ah Topa hoih hi, i pawlpi sungah kihta kei in. Halleluiah. I Lai Siangtho thukhung sen ngaihte tawh tong i ciamna lumsuang a po ngen a po lai ahi ve. Guikhau zong a zam ngen a zam lai ahi ve leh. Kitat lo kizom hi cih pen tanglai upna laigil, tanglai upna mi masate upna hing lai hi. Khut beng ni, praise the Lord, halleluiah. Mi masate upna thukhung pen hing lai hi. Topa mi tha tang ta hen. Hai le, ding dih ni vekpi in ah. Vekpi in ding dih ni. En worship te a mai-ah kah un la. Mipite zong a mai-ah a ki-ap theithei, a mailam a hong pai theite zong hong pai un la. A mailam hong zuan ciat ni in ah. La khat ka deih mahmah om hi vaw. A thulu zong tel melmel kei veng in ah. En, tua la khat awi khawm ni in ah. Tua khit tak ciangin ah i vekpi in ah ki-ap in ah, thu ngen dih ha, tua ciangin ah a tawpna thupha piakna tawh hunte khak bawl ding hi hang. A mailam a zuan thei bangbangin a zuan ni aw. Deihtakin ah Topa mah kithak bawl dih ni ei. Halleluiah, halleluiah. Hun phai ngahte, ni man phai ngahte awng thawlsak lo in ah cik vilvel in a zat siam sawm ding hi hang. Hun phai ngah theih nawn loh ding nai mahmah ta hi. Halleluiah, halleluiah. Mitsi in ah deihtakin ah lungngai dih hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei, ka lawmte in hong taisan zong le. Amen, amen. Jesu'n hong nusia lo. Khat tang sawl bang hei lungleng khuangai in. Khat tang sawl bang hei lungleng khuangai in. Ka zai thapat puan bang hong nem hun ciang, Topa'n tha hong guan hi. Bel le muan ding zong nei lo. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei. Praise the Lord, hallelujah. I vekpi in khutte lamto in ah lungsim takpi tawh Topa za, Topa za i la awi khawm dih ni ei. Hallelujah. Nusia lo khat tang sawl bang, khat tang sawl bang hei lungleng khuangai in, ka zai thapat puan bang hong nem hun ciang, Topa'n tha hong guan hi. Praise the Lord. Mi bang lo na ta, kote hong it in, na thuphate hong taunate hong thei ding hi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo. Sunggil kial ka lai dim hong. Sunggil kial in lai dim hiak in nam lai tak. Topa nong thei a, Topa nong mangngilh lo hi. Oh, nek ding nei lo, dawn ding nei lo, silsam telsam nam lai tak. Na inn na lo na bel ding om lo lai tak. Topa nong mangngilh lo hi. Hallelujah. Hui, hui, hallelujah. Leivui le nipual panin hong dongto, a sanna lamah hong khahto Jesu. Na min hong pahtawi. Kumpite kumpi Topa. Oh, hallelujah, hallelujah. Kumpite kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a huhna hi. A lian pen zong na hi. A lian pen na hi Jesu. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu pen. A neu penpen nang le kei Topa nong phawk hi. A neu penpen bangmah man lo penpen Topa nong phawk hi u le nau. Lamdang pen sa. Hallelujah. A neu penpen kei bang lel Topa nong phawk hi. Hallelujah. A neu penpen nang bang lel kei bang lel Topa nong phawk hi. Simsak hong zeksa. Hallelujah. Hallelujah. Oh, gualzawhna hong pia Jesu. Praise the Lord. Hallelujah. Hey, hallelujah. Leivui le nipual panin hong dongto, a sanna lamah hong khahto Jesu. Na min hong pahtawi. Topa kiang lungdam ko, Topa kiang ko siasia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kote in bang lopi Topa. Hallelujah. Kote cihna nei lopi. A hiang nong hehpihnate nong dawnsak a. Hallelujah. Topa. Hallelujah. Oh, pawlpite, a pen tua neu pen a lian pen nong ina hong phawk den a, nang hoihnate musak den Topa na hi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hong it den Jesu, hong it den Jesu. Hallelujah. Hallelujah. A neu penpen, hallelujah. Pilna le siamna thak zong masuan lo. Phawk kham lo Topa na sem hong phawk kham lo Topa. Amen, amen. Oh, phat ding a kilawm, phat ding a kilawm Jesu. Nangmah hi, hallelujah. I bang lo na ta, hong it in, thupate hong simsak, hong zeksak. Gualzawhna nong pia hi. Amen. Leivui le nipual panin hong dongto, a sanna lamah hong khahto Jesu. Na min hong pahtawi. Topa, lungdam mahmah ung. Tuni Topa na thawhkik ni siangtho Topa. Oh, hallelujah. Na anglum ah Topa na tate nong hualkhawm a, na nopsakna na laihual nong ngahkhawmsak maw Topa, lungdam lua ing ei. Hallelujah, Topa lungdam lua ing ka Pa. Hallelujah. Cikciang nong pai diam? Cikciang na mi siangthote nong la tam maw Topa? Sun maw zan maw thei zo kei ung ei Topa. Na mi siangthote nong lak ni dongin, na mi siangthote Topa nong hupto ni dongin, na thukhun ah Topa kip le khua a om a, oh, simsing bang a gil ding Topa thupha hong pia in aw. Amen. Hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Topa khat vei hopih lai dih dih vekin. Topa hopih lai dih dih vekin thu ngen dih dih. Deihtak kiam dih dih Topa hopih lai dih dih. A neu penpen kei bang Topa nong phawk kham lo. Topa khat vei hopih lai dih dih. Hey, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. damna uh Topa nangmah na hi. Ka hatna uh Topa nangmah na hi. Ka lungphongpa ka biak ka Pasian nangmah na hi. Ka lum ka tei ka kul ka kidalna lum ka Pasian nangmah na hi. Topa lungdam luangpa, halleluiah. Na mi siangthote khatvei zaithang guan kik in aw Topa. Na mite thanemna pan Topa khatvei thahatna zaithang guan kik in aw Topa. Oh, belo, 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 belo. Ei belo, belo, ei belo, mai belo. Ei belo, belo. Belo, belo, ma, belo, belo, ei belo. Halleluiah, halleluiah. Hong ngai luang ei Topa. Nang tawh kigamla leng Topa ka lungto leng zel ahi aw Topa. Ka tha uh nem in Topa, ka tha piang in Topa. Aw, singkung va tuang bangin bel ding nei loin, lunghiang in Topa aw, lungkai in Topa, lungsim khawngkhona om loin, aw ka Pasian thanem in vulin ka om zel uh hi Topa. Nang tawh kigamla loin Topa, nang tawh nisimin lawmta bang kikhol ding lunggulh mahmah ung Topa. Hih pawlpi nisimin Topa, aw lawmta bangin hong kikholhpih inla, nisimin Topa pawlpite tawh Topa zingvai hawmkhawm in Topa nang kong sam uh hi. Halleluiah. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Midangte kiang a ban mah kote kiang bangin aw Topa. Midangte kiang Topa na khawl mah kote kiang khawl in aw Topa. Ansalei mei kan lai thai lo. Topa. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Midangte kiang na ban bang mah ko hong khen kei. Oh, halleluiah, Topa ka lung uh dam hi. Tuni Topa thupha nong pia. Oh, Zion tate hi ciangah Topa biakpiakna Topa. Oh, tuni na humop Lai Siangtho kammalte na mipa in, oh, pulakin Topa hi ciang ka hun hong tonpih manin na tungah angtang ngiatin lungdamna khatvei a lian mahmah Topa kong pulak kik uh hi. Tuin Topa hun khempeuh nuamtak nong suahna thu ah Topa ka nuam uh hi. Tunin i biak i Pasian kiang pan hong pai ki-itna, oh, kilawmtatna, tunin ama kiang pan i ngah ahi i sankhop thukhungah kipna, zungthuk ah khamuanna, maitaina le ama hong bawlsak hi gamnuam, a vantung khuamual i suahkhop liailiai ni dongin hih lai munah upna kibatpih a mi siangthote le leikiu li mun tuamtuam upna kibatpihte tungah ama nopsakna, nosuahna, daihna, khamuannate in tu le a tawntungin i biakna Jesu minin hong omin hong kipden ta hen. Amen. Khut beng ni, praise the Lord. Halleluiah. Topa thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Amen.